Jadi sahab matuhami donga sahuta ni hasuhuton margasyahan. Mauliate madi Tuhan, mauliate manang dihita sa luhut na, diari na uli di bulan na ringgan, di partikyanon, na marlas ni roha hita. Ima napasahaton, sulang-sulang pahupu, hamu boro nami. Tu hula-hula muna margasyahan. Dilas ni roha nami, rodo hami siya donga sahutan ni paarga di Partikiano, Makalason, dohot si sadatangiang, anggiat, ulaw tadi bagasa sadarion, makorhon pasu-pasu di hamu iboto nami, dohot lain nami. Alani ito dohot tamule, didus ni roha nami. Mulutung adok penos sebagian na pasahaton amplop, so masikat ni ulos nami, ulilas marohamu ito dohot tamu layate. Jadi siang gia ma marhite ulo to sadarion taruli ma pasu-pasu panggabian perhorasan hamu sian hami dongan sahutani hula-hula muna. Sahab madohonon nami songon edokon na tua-tua ador ratiti men na tugu-tugu ni lobuar rohalubang ma tugu-tugu ni horbo. Penggeng saur madua ma ibotokku dohon laikku. Pairing-irik pahupu sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Buasa songoni upasakku. Amula sa visual ng mukibe, nga gabi maranak ng marboro hamwate. Jadi tangyang ngami ma, sahat-sahat ni solo masahat matubotean, tohomay di rodang ibulan. Upasahat tamin non, songot tupak ngami manang ulos nami, las marohan ibadah muna, majalosa, amat taribatama, nama masu-masu, songoni mahata sautik, naboy hupasahat tamin siya donga sahutan ni hula-hula muna. Boti mahupasahat tayo matusuhut nami. Mula tema dituhatta ng hormati hami pengurus PPSD Kota Batam. Nang mga liho partikiat tu hami mewakili siyan sektor Trasbarelang dohot siyan sektor SP. Di hamu keluarga ni amang boru nami amang boru sinenggola dohot na boruku. Mula tema di debata nang diakka sakak muna amang boru na boru. Mungkin molo siya pamikirio dohot siyan tahi muna, lojado pamatang muna mamikirio. Alay nga tulus di pasaut debata sakap dohot rencana muna, diulota di bagasa sadarion amang boru na boru. Ima namang garararat sobani adat sobani hupamu maradepon tuhami hula-hula muna markasihan. Hami mewakili PPSD Kota Batam dohot sektor Tarasbarelang dohot sektor SP. Selamat ma dia mang boru nami dohot dina boru nami. Sailo Tuhan ma dia hamugajang numur dohot akatur ni pacaria. Dabu songoni nang dilay iboto nami gelengmu. Sailo Tuhan ma iburu-buru magodang dohot siya nakka parsahiton. Tangyang nami ma tuamat tanah martua debata. Marhite nang digarar hamu edakmu. Tuhami hula-hula muna markasyahan. Marhite tangyang nami tusulan narion. Marsudu-sudu masuara mara di keluarga ni amang boru nami dohot na boruku. Tu sinurna, tu gabena na ni ulay tangamu, sinur nang pinamu. Donon nami masaon hatani tua-tua. Tu amang boruku dohot tu na boruku. Ador halopang matogu-togu di lebu. Tali pasama patogu-togu horbo. Nang mamang boruku. Ibur magorang bere nami, lahe nami, doho ibe bere nami. Sa mamu tu sarma tua, leleng jala di pasu-pasu Tuhan. Na borutuk songonipe, na buhay tarbahik kami, marhite pengurus sektor. Marhite ibotom babatua siarga, tanya koma tua mata nomor tua debata, asal leo Tuhan hai pason di omak tua siarga, diakka na mengalami musibah. Tangyang tamatu Tuhan, asal leo Tuhan akka sadaun, dihita akka namar hula boru. Donon nami ma, marhite hatanis tua-tua, sahat colu, sahat matubotean, nunga sahat, manggararat sulak-sulak pahopu, amang boru nami, amang boru sinenggola, dohot na boru nami, boru siahan. Saha maita namar hula boru tu panggabian, saha manang tu parhorasan. Ima hata nami amang boru na boru, selamat menuai kebahagia tuzulan nari ma sian hami ketua sektor, sian Tarasbarelang do SP upasatay ma tu PPSD Kota Batam. Boru. Di sojong jok kami, siapa paranyo punta sobba debata ladong di Kota Batam. Atas nama pengurus Kota Batam, dohon naima, selamat
berbahagia nung di pasahat tamuna di ulat tesedarion ima sulang-sulang pahoppu tuhami kulau nomor kasihan las hanami di hamuna empurna tang yang namet tong tomat tanamat tua debata dilemba di hamuna hahi pason terlumobi gejang ni umur anggiat tujulan narion dia tua dia motong gogo dina berbudu-bunu berenami tujulan narion tidak di hamuna akka las niroha tujulan narion sianan sepungata pasaton naima sonong kardasa do angar pungata ima marhide ulos herbang murut songonipin non na pinasa di pungata lasma ruan yang borku don na borok dohon naima tuhamu amang boru nami don na boru nami songon hatan ini tutui metu ador haduk kama tanggo patugu tugu dogu hurgo ador hati di tanggo payu dogu pepek saruma tu mahamuna pairingirik pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono Bakito. asa pinati kok kucur matong itu ruang martapian tu dia matong mangalaka tu sima dapot parsaulia Bakito. pasik ko pemasudia kahanami akan ulihan yang kan itu hamun tong donai matong songon itu S2 tuai asa sahat ma sahani solu sahat ma tu bortean toho metong di rodang ni bulan saha matong lot tadi bagas darion saha ma mulai mangolu saha ma tu panggawian saha tu parhora tong manera motor ini mah atas kami pengurus kota Batam dia mang pada nami ini mah oh tua jutu nate pasat taima tua betua nami Ya, mulai tema di Tuhata, mulai tema nang dihita saluhutna. Terlububi ma di ibotokku dohot laikku di bagasa tikyon. Ima di ulauta, ima ulaun pasahat sulang-sulang pahoppu. Las dorohanami, las dorohata saluhutna di bagasan partikyanon. Delot tuhat dihita kahepason, dohot cuaca nadenggan di bagasan partikyanon. Dihamu laikku dohot ibotokku tutuma son hatanina tua nama dokon na niula ni tangan dari dadui di bagasan akka pangulaun nang soni diulat to sadarion di pasu-pasu tuha kita saluhutna boy saluhutna mardala dohot denggan alani dihamu laikku do ibotokku tapasahat masaude nai tuadopan di debatado na mga rorot sa luhut na tordita. Nang soni diulat di bagas at tikyon, marlas ni roha hita, inaro sa luhut aka udangata, sa luhut na nang hami na jongjong dison waeng, apala ibotomu, lay muna, nang songude aka keluarga, na marlas ni roha diulat sa darion. Alani aka silas ni roha di bagas at tikyon, say saluhut namai boy di pasahat Tuhan akka silas mirohai tuhita saluhutna nang dihamu laik kudo ibotokku ba dono nami say kejang mau murmuna jala di pasu-pasu Tuhan kamu di pardalanan ninggul muna jala di bata na mga lehon hai pasot dihamu nang soni di berenami na dua si Caroline dohot si Christopher say ibur magodang ma berenami na duon jala di pasu-pasu Tuhan jala boy muse gabe mapain las ni rohamuna tarlumobi mapain las ni rohani debata alanido dihamu ibotonami dot laikku disok kami jongjong akan namar holong ni roha dinalau pasahaton songon ulos herbang ulos holong tuhamuna saluhutna alanido tungpe nuaeng mulu tungpe arong son napasahaton songon sika niulos ba lasmar rohamuna di salutnai tuhat tama namanggohi pasu-pasuna dihamu salutna butima